Happy birthday to you, it's your special day. Let the music play, we're here to stay. Wishing you joy, love, and all the best. Happy birthday, today's your day to rest. The candles may fade, but your light stays strong. In our hearts forever, where you belong. Here's to the future, here's to your smile. We'll be celebrating you all the while. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, Papa Loy. Happy birthday, Papa Loy. Thank you, classmate. Panghakat ko pala. Giusap po na ni mo gabre ate. Ay, putos. Di ba, gold bar ba yan na? Maglo ko babasig makuha na. Gold ba yan na? Ay, si Papa Lo. Tagay, gunting. Gunting ron. Tagnaan na ho. Tara pa. Ayaw kay basig mabuhak na. Di na namprinda. Gold bar na, gold bar. A gold bar? So, chocolate. Wala ron gold na ron. Dapat tingkang gold. Ay, nagpadool sa chocolate. Ay, nagpadool sa chocolate, oh. Nagpadool. It's chocolate. Aloy. Santa Isip. Pa, nagunting nga na pa. Ay, 1,000 na na. Nagarasa na ng gold bar. Unsa na? What is inside? Secret! Gold bar. Gold bar lagi. One Monday to. Chocolate bitaw, no? Guntingan na lang pa. Gunting nga na lang pa. Okay? Kasi, kuha na pa. Ha? Di na mo sila. Bantay ang cake. Tadam! Slipper na pa. Slipper. Yay! Tarungan na pa rin ang prinda. Gold bar. Tadam!
Parang kinain na ko pa. Kaya ba ako din ni Ting Ting? Sing sa happy birthday, Papa. Sing sa sila. Sabihin mo. Yan, bakit mo. Pareha mo pa. Ice pa. May-expire na ni Boy. Banawo, may-expire mo. Gulo, siguro ay. Ang galamin, ano sa kadugoy? Sexual na. Murag kaluway. Habang habang tumatagal, sumatarap. Murag suka.